Hi guys, maupay nga udto. Adi ako didi han luyo. Balay han daan na balay dinhi. Balay han akon bugto, nga ginpaayad han akon ulat usa nga bugto. Waray niya mapadayon pagkapot dinhi kay siyempre may ginikanan pa man kami. Nanay gud nakon an nagkukuan, nagmamanage. Ito, oh. Pero so, amo ini an akon higdaan han una, pero hala Ginoo, kailangan ko gud ini limpyuhan kay mabalik ako dida paghigda. Oh, hala, damo mga tinutukan han, ano, tamsi. An humay. Buag, an tarong lang. Ito, di ang bunga an tarong. Wow, an tarong, damong bunga. Wow. Hala. Uhu, katarungan, okay, kan mama mais, oh. Adin harang, oh. Amo gad ini nga lubi an ginlipakan. Lipakan, kumusog an lipak, dida, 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 dida. Lubi, nangataktak an mga bunga. Hala, an lipak yana, kay harani na gad la ha tawo. Ginoo ko, op, an mga kulalaknit, kun siring akon umangkon, damo nakasabit mga kulalaknit. Ini han una, maupay gid ini yana nga may mga ido hugaw na. Sus, ambot la. Pero lilimpyuhan ko ini if I have enough time ini. Ito an kulalaknit ni mama, oh, mga pants. Ito an akon butas gagamiton pag-uli. Thank you, guys.